ixesha sinalo. Ixesha sinalo masibulele kwakhona ngale office amadikoni ngale report esathulele yona ukuze sazi umcimbi wezimali zethu uhamba kanjani nebudget next year nezinto zonke esihlelileyo uba next year nakanjani masibe nazo mazithengwe. Afunde ke xa Job chapter 1 ufunde phambi verse 8 uhle kuphele 12. Job chapter 1 verses 8 phele phambi 12. Chapter 1 verse 8. Wathi uYehova kuSathane, umgqabile na kodwa umkhonzi wami uJobe, ukuba akukho unjengaye ehlabathini, indoda egqibeleleyo ethe ke, emoyikayo uThixo, etyekayo ebubini. USathane waphendula uYehova wathi, uYobe lo ufumana emoyikela ilizwe nathi, akuthenga nawena wambiyela wamjikeleza, wayijikeleza indlu yakhe, wayijikeleza into yonke anayo ngenxa zonke, wawusikelela umsebenzi wezandla zakhe, imfuyo yakhe yaligqiba ilizwe. Kodwa ke khawuse isandla sakho ngoku, uchukumise into yonke anayo, ukuba akayi kukulahla nawe lo, akwenze oko ebusweni bakho. Wathi uYehova kuSathane, uyabona konke anako kusesandleni sakho, ke kuye ngokwakhe musa ukusasandla sakho. Waphuma uSathane wemka ebusweni kaYehova. Yaphila kwakusihlalo, inamandla kakhulu, liphefumlelwe nguwe. Yakufundwa Nkosi, thina siyahlala phansi, Thixo wethu namandla liyasinceda. Wona Nkosi liyasakha zimpelisa amadodo atyhafileyo. Nkulunkulu wethu namandla lingubhosho ongcwele. Thixo wabona mandi izwi lakho Nkosi, lilo elawusimithe emikhulu yemisedare yaseLibanoni. Ngoba Nkosi linamandla lona. Thixo wethu lisikelele sesifundiwe mini, ngegama likaYesu waseNazaretha indlebe zonke ezilivalo sikelela indlebe nganye ngegama likaJesu Kristu. Kule ndawo esifunda kuyo iveza the complete security, the divine rescue and protection eprovidwa nguThixo kwimpilo yekholo. Xa usindiswa uzinikela kuYesu, kukho izinto ezintathu ezenzekayo empilweni yekholo. Uma uYesu ungena in the form of his spirit, ekukukhanya. Kuthi ukukhanya kwakungena empilweni yekholo, kufike kufomishe umlilo within you, umlilo ozawuhamba nawe, ozawuphila nawo on a daily basis, umlilo ozawuvutha within you day in and day out. Amen. Hallelujah. Amen. Emveni koko igazi likaYesu elisihlambayo nelisihlambululayo ezonweni zethu ukhavarishe ngalo, uhambe ngalo. Wherever you go, nayiphi into inyathelayo idlule egazini likaYesu. Hallelujah.
Amen. Whatever attack that cometh to you, igazi lika Yesu li-ready, lilindile. Igazi lika Yesu lino elenza sidlule kwindawo madlula kuzo. Amen. Sinyathele kwekunganyathelwa kuzo. Amen. Siphumele ngaphaya kwengaphunyelwa kuzo. Amen. The blood of Jesus. Jesus Christ. The blood of the Lamb. Elithetha unkolo kunelikaAbheli. My God. Igazi liyathetha. Amen. Hallelujah. Amen. Number 3. There are angels as assignelwa wena to look after you, God, to secure you, to bless you. Amen. Amen. Ndikenilala emotweni. Discover in 10 seconds, 10 minutes. Hallelujah. Keep it there. Hallelujah. But uThixo wethu uyanetworka. Amen, my God. Kunjalo. Jesus. Because uthongo toqhuba yatheka. Yes. Uba commit accidents. Ndithi ndilele ndive ngesandla apha. Oh my God. Sindivusa. Ndithi thank you Jesus. Hallelujah. Sometimes ndive ngefowuni kankosikazi. Indifikele ndidriver ndikobude. Oh Jesus Christ. Thank you, Father. Hey, thank you, Jesus. So bephindelayo. Amen, my Lord. There are angels eziqeshiweyo nguThixo to look after you. Hallelujah. I-ministers ne-presidents zelilizwe zine-security, zine-guards zazo, but they are not completely secured. Oh my God. Utshaba lungafika at any time. Thina sikhuseleke kwimikhosi e-physical ebonwayo. Hallelujah. Sikhuseleke kwimikhosi e-spiritual. Jesus. Glory to God. That is why thou singisiwe relaxa. Sunyakazela. Thank you, Lord. Put your trust in God. Amen, my God. Amen. Sivaphi ngoko phakathi kukaThixo noSathane. uThixo unemeeting yakhe ezulwini. Ii-angels ezulwini zikhona zilapha ngoku. Zizorekhoda the service of this day. Hallelujah. Kukwixesha loba zewunika iripoti kuThixo. My Jesus.
ebisesicinga lencwadi yokushumayela emlindweni nasemingcwabeni kanti isubject yethu le. Oh my God. Into efanele siyazi and sibe ne-confidence kuyo. Uthi noma uchaba lufike ebusuku. Hallelujah. Uhlale phansi. Uthi uyabona Satan. Le nto yenza izophumelela. Ona nje mina ndigadiwe. 24 hours. You are a failure. Bless security. Amen. You better go back. Amen. Hallelujah. Umganine nomkhonzi wami uyo. Jesus. Uthi yena ndabaphendula umbuzo. Awuthanga umkhonzi wakho uJob. Praise God. Wambiyela. Alifundela la. Thank you, Jesus. Hallelujah. Yeah. Akuthenga na wena wambiyela wamjikeleza. Wayijikeleza indlu yakhe. Wayijikeleza into yonke anayo ngenxa zonke. Okay, susuletha hlala phansi. Singalandela ukaka. Awuthanga na. Akuthenga na wena wambiyela. Akuthanga na wena wambiyela. Ekufanele bayiphendule yakhe ukala kwisentence yakhe uthi sendisuka. Jesus. Batsho. Nasi izinto engizibonileyo emzini wakhe. Jesus. 1 umbiyele uJob umkhonzi wakho. Hallelujah. Indlela ombiyele ngayo there is a hedge. Jesus. Othi xa uyijonga awuyiboni phelaphi le hedge. Hallelujah. Uthi uDavid uThixo is our tower. Hey, Jesus. Abuka isecurity yethu My which Lord. is in God. Tower is a building esuka emhlabeni eyotshwa ezulwini. Ayibonakali isiphelo sayo. Oh, my Jesus. Sihlaliswapho thina. Hallelujah. Kukho imikhosi ready to attack us. Xa ibona istrength zala mikhosi vula ithawuthi asifake phansi kwethawa. Uthi kwenye indawo ulihlathi lethu wena. Ulihlathi lethu wena. Oh, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Abuye uDavid ambone njengedwala. Jesus. Ohlele edwaleni. There is nothing you can shake. Hallelujah. Praise God. Jesus. Yes, Lord. Amen. Kufike imikhankaso kabumelani. Sasigqoka ukutshata nonkosikazi. Uthi mamakhulu, umama sasimoya kagqithi. Singasondela emzini wakhe. Sazi izinto azenzayo. Osikole sakwenzakala. Esasondela yakhe. Uyafika yena ekhaya wayiqala. Ufike ekhaya. Afike ndingekho kunkosikazi. Makoti akabuza impilo emnandi athi uyayazi into kulo msebenzi wethu esiwenzayo. Amen. Into ezokuxelela yona abantwana balapha sibafumani. Uthomnye bafumani phi? Asibafumani xa size apha kulo mzi ebusuku. Bale phezulu ukhomba kwithawa esinqatyiswe kuyo. Oh, my Jesus. Thixo Hey, my God. Mighty Jesus. ahlala le phezulu. My Lord. Ngelo xesha into osingiswe ndim naye. Abanye abazali abantakwethu babenefita kule thawa. Oh, my Jesus.
ke lofu yangena 1000 yaba uthi ke kuyenzeka sibuye late sesigabagabisa la sesibuya nabo sabajula nje sibhekisa uthi evidence yalonto ngabantu abavuka benemizimba ebuhlungu nenhloko zibuhlungu kwenzima uvuka. Hallelujah. We are highly secured in the tower. Hallelujah. My God. Kuyabonakala uba usathana uzamile wafeyila kukatheka umsika Job. Amen. Wabona ngono aye ngokwakhe ezulwini ngoba uyazazi isibhalu usathana kukhona indawo ethi uYesu. Hallelujah. Ngeke usindiswa uyakuthatha emke nawe awufika kweza semazulwini indawo. Glory to God. Jesus Christ. Ukhona phezulu. Hallelujah. My God. You are tightly secured. Yacinga ulantanganiso wemane bheke kwakuba uJob ndizofumana ngapha ngoba ndinqabile emzini wakhe. Amen. uThixo xa esecured kulungile kodwa ndiyavula umnyango khawuphinde uye kuye wenze whatever you want to do. Amen. Wayifumana ichance enhle waye emzini kaJob kuthi wafika wa-attack abantwana bakhe abayi-10 asweleka kwibirthday ye-firstborn. Wedlulapho bavela imikhosi yathatha iinkamela ezi-3000 yemkanazo, kwavela imikhosi yathatha idonki ezi-500 neenkomo ezi-1000 yemkanazo, kwavela umlilo ezulwini. Amen. Watshisa iigusha ezi-7000. Yacinga apho uThixo wancedisa ngoba yayingekho imikhosi enawunohamba nezaa gusha. Kwavela umlilo ezulwini zatsha iigusha zaphela. Zafika ii-reporters xa kufika okugqibela uthi uJob ndeza ndize emhlabeni ndisawujika ndize. Iyavela inkosikazi ngapha ithi usabambelelena kulo Thixo wakho. Yini ungamlahli uThixo wawugqiba ufe? What a stupid advice. Amen. uJob uthi uthetha njengesidengekazi somuntu, not me, bandingalahli uThixo. Amen, Jesus. Hallelujah. Kanja ezalapha ziyalahleka, ezalapha ziyadlula. My God. Ulele usabambelele uThixo ngoba kuye there is activity. Jesus. Ukuphila okungaphakathi ungavumi ukubanjwa zinto zalapha. Hallelujah. My God. Jesus Christ. Ungavumi
Uludavid uyahova. Umalusi wami. Oh my God. I shall not want. Oh, hallelujah. Ayekhona kuphelele. Ayikho into edingekayo. Hallelujah, my God. He's my everything. Yes, God. Yes, Jesus. Hallelujah. Glory to Jesus. In there, esikhuseleke ngayo bandla. Uba uThixo ebenovula nje umnyango. Akasibonise his divine security. No. We can be alarmed. No. Singothuka. Kodwa ndathandaza. Ndiyacela singawuvula umnyango we-attack. Oh my God. Oh my Jesus. Singawuvula umnyango we-attack. Amen. Siphuluka nobomi bethu. No. God must help us. Amen. Oh. Lo mlilo ubona intombi enamadimoni. Oh. uPaul noSilas bayenkonzweni. Amen. Athi lo mntwana onamadimoni naba abakhonzi bakaThixo abashumayela usindiso ebantwini bonke. Hallelujah. OPaul beva lo muntu is demonic. There are spirits within her. Adila lemimoya yaphuma imimoya. Hallelujah. Glory to God. Be revival esasi conductor. Township yaselinye. Umntwana owayenamadimoni. Lo mntwana wesibona siphuma endlini. Athi nanku yalomfundisi. Ephuma emzini wakhe. Imoto yakhe inje. Abantu abakhwele kulaa moto banda. Awugqiba ukutsho. Abheste amadimoni. Abaleke. Ongena elokishini. Funeke alekwe. Alandwe. Esizovuseleleni. Amen. uThixo wamnceda. Lo mntwana. Sayishaya lokishi. Lo mntwana esezingqondweni zakhe. Praise God. Completely healed. Praise Jesus. Wayeyisatanist. Amen. Amen. The devil is busy attacking the entire universe. Yabona njengoba ngoku sisiya festive. There are angels sobumnyama. There are spirits ezizawuhla heavily ubanqinelisa ubatyisa drugs accidents. A lot is going to be done. But uThixo silibandla uma silindawo right yokuma we can claim ezo zinto zingenzeki. We can counsel them. We can stop them. Ngegama lika Yesu. Ngegama lika Yesu. Hallelujah. Amen. Basawuthandaza. Basawuthandaza. Yomvuselelo yasesTextron sinevuselelo ngoFebruary 2017 asindiswa abantu uThixo abanceda bala area yadlula ivuselelo 2 weeks emva koko siplena levuselelo kaSeptember inyanga yonke ndivakelani bakukho umntwana oyikwayo. Amen. Oyikala nzinzi yegqwirhanyana eyaziwayo
ndiqaphele uba le nto inintsi ithetha ngalo mntwana ndifumane iphepha ngenye imini lithi eli phepha ze nilumkele usibanibani yabizwa ngegama lakhe nangefana lumkela lo mntwana kwaziswa isikolo zonke nasezireyidweni lo mntwana usichithile isikolo salapha eMoltino usichithe njani kusasa kakuthandaza uvele wayezilayinini lo mntwana engacelwanga engumntu ozawuthandaza kanti uzawurelisa izinto zobumnyama kuthiwa they fell down abantwana nootishana abaphethe into bawulala esibhedlele bathathwa ngokona ngompristi wafaka emotweni bagoduswa kwakake nilumkela lo mntwana ningaze nimthathe kwisikolo zenu yes ivuselelo kaSeptemba ayiqala ivuselelo singowekhona wakwaveki yokuqala wabanjwa sisandla sinamandla Praise God. amen uthi ke kwiplenary yabo nosathana baveza imephu elalokishi kwathiwa wena uyayazi ayikho imvuselelo eyakela impumelelo kule lokishi so wena nguwe ozaya Assemblies of God uthi lo mntwana akukho zimvuselelo esizirespectayo nesizoyikayo ngathi Assemblies of God ezinye sifika nje senze into esifuna uyenza siphumelele uthi kwakho kuzawuya wena Assemblies of God you are our candidate esithembileyo hallelujah amen weza wafika ibandla lithandazile wafika ibandla lisemlilweni uthi ndathi kanti ngena ngegate ndeva amandla omlilo bakwinto ethi njika amen kakokuhamba nabo bathi bona ukujika njani sikhaphe wena hamba uyisithunywa salapha wangena egetini wangena emnyango yangathi lo mlilo wes ayingena emnyango wangena wahlala phaa ngemva haleluya yaphuma inkodo ngoba sikhonza sodwa kukho umntu walapha moyinwe yasikhonzisa lo muntu yasikhuthaza lo muntu uyashumayela lo muntu asimvulela indawo bakusebenze yena uthi ndahlala phambi emva ndasetha into zam haleluya uthi wafika ixesha lokushunyela waphakama umfundisi washumayela uthi kwafika ixesha loba ndirelease izinto zam uthi ndazama uthi ndiyokabula ixesha le-alcohol uba ndaya njani ngaphambili I don't know I can't tell uthi ndasuka ngemva ndaflaya ngaphambili uthi ngelo xesha kukho umyalezo othi xa ufika ngaphambili sebenzisa intonga yakho and kill him uthi wathi xa ifika ngaphambili wafika kukho umlilo ogcwalise ayezama ukundijonga ndiphantsi kwalo mlilo ndishumayela phantsi komlilo ngoba kukho amaxesha ngoba asikhuphe kuthi haleluya kukho amaxesha owasibeleke izinto ezingasidakalisa
abetho bokushushu kungaphandle No. asweleka ngoba nangona My God. My Jesus. Hallelujah.